Tiako vadikong aho. Angin kaizao pitsalinareo. Ampelinareo mivaliko. Za masomasoany an'olona za amina feran'ro manafady. Amina feran'ny manahira ndraiky tsy haiko problème nazy ndraiky madame zany. Masomasoany an'olo za. Azao. Karakory jerto anao aminareo, karakory anao amin'ny raty, karakory. Ino ma volako masomasoany anareo za amin'ny problème n'olo tsisy dirako. Tina mijery na fa za tsy mamaly amin'ny commentaire. Misy mandefa message. Misy mandefa message. Karakory jerto. Ino ma volako mahidiriko amin'ny fiainagnan'olo. Za tsy midiko amin'ny fiainagnan'olo karaha ty volagno fa amin'ny message za mamaly. Fa mbola ireo régler problème ndreo. Tsy haiko message, tsy azoko ino zegny le hidiriko amin'ny affaire. Za ndraiky edy defasan'olo message. Tsy haiko ino raha hidiriko amin'ny affaire. Bon, izy koa fa karaha io zany tsy maintsy nidirako. Izy koa fa karaha zany volaniko, misy olo araiky zany nivolagna taminahy. Tsisy idiranao volagny le izy fa karakory fahitavanao raha ataondreo io volagniny olo. Za tsy mahavy marinan'olo. Hoe beze sa hoe misy raha tiandreo atao. De tiako be fomba fagnotaniana ngiahy tiako be zany fomba fampiatrany question hoe ino zany fieritreretanao raha ataondreo io, beze sa hoe raha fanamiana natao hoe te halaza sa ino. Tiako be zany fomba fipetraka fagnotaniana ngiahy io taminahy. Igny natonga zany sariky jerinao hoe bon za zany vako andeha direct. Fahitavako izy io karaha ty. Fahitavako izy io malôka to direct volaniko voambolohany beze. Nanaovako izy io beze, vendrana be zegny le action ataonjare zegny, le film ataondreo. Vendrana be, le mavendrana be izy. Tonga de hita hoe le film zegny namboary bon atsika agnano sarisary hisaraka, agnano sarisary hiady atsika, agnano sarisary hoe tsy haiko hoe karakory fomba fivolagna, fomba fifanarahan'ny manahira ndraiky madaminazy tô fa karazana hoe ndotsika hinany beze, mety misy mety misy raha tiandreo atao zegny, ndotsika hinany beze, comme ça, misy raha amizay ataontsika mipofoka izy après. Nizavako vidéo ny manahira, jerevako vidéo ny manahira 36 minutes mandesy, de nizavako koa vidéo ny madaminazy. De après koa za namifasan'olo lien koa za tamin'ny nomoaly, afaka nomoaly raha tsy diso za zay. Misy ngia mikoragna amin'ny vadiny manahira magnano andirect, volagna le manahira mikasiky le marovoe, tsy haiko marovoe. Bon, voalohany mavendrana be le bezendreo zegny, misy olo tsy maharaka, fa za zegny vao nijery le vidéo za tonga de hariko hoe ty oa zavatra namboariny be, créena be. Voalohany misy téléphone zay fanaovan'ny manahira en direct. Tsy haiko ino raha téléphone fa téléphone misy sary zegny aminaty fa magnano en direct za de tsy afaka aboako eto. Andaso le téléphone amin'ny commentaire. De i téléphone fanaovan'ny manahira en direct ty, mba lizika téléphone nagnanaovan'ny ngiahy raiky hoe mody le nagnaratsy izy tamin'ny madame manahira io. Mba le téléphone araiky fa zegny nanaovandreo action io. Tonga de tratra be hoe vendrana be le izy. Igny dafa natratrarana hoe fa tsy marigny edy ty, tsy marigny edy vandindreo edy. Téléphone fanaovan'ny manahira en direct, mba le téléphone io koa nagnanaovan'ny frère tsy haiko azovako ringagny fa lien nalefan'olo tamin'ny nanomaly vidéo io nizavako. De tafimpody, izy koa fa zany za vidéo io de tafimpody ta vidéo ny manahira za. Jereko téléphone karaha mitovy. Téléphone raiky fa izy fa nagnanaovan'ny manahira vidéo raiky, de
Nanaovana ngay vidéo koa. Io zegny efa natratra hoe fa blagondreo le raha. Azonao? Asika nany mba miditra amin'ny fiainagnan'olo eny. Tsy raha fiainagnana fo idiranareo fa zany hany mba hiditra amin'ny fiainagnan'olo eny. Tsy raha isan'andro jalto zany hany mba hiditra amin'ny fiainagnan'olo hely. Tsy raha magnino zany. Za tsy magnano sahy eto fa volana raha hitako. De fieritreretako izy io karaha ty. Bon, mety nivolagna manahira atao tamin'ny vady hoe aleo antsika hagnano sarisary hiady hoe za takitra tamin'ny viavy. Tadidinareo fa misy fotoagna manahira hoe efa elaela vidéo zegny hoe mijaly za tinao izy tsy voefako chambre tsy haiko magnino. Tsy tadidiko tsara vidéo fa raha azoko hita vidéo efa hoe manahira zegny hoe nijaly nialan'ny madaminazy de tsy navoefa chambre. Nefa olo jiaby tamizigny nieritreritry le raha marigny nefa madaminazy ho avy. Tsy haiko après firy jour zigny avy madaminazy. Azonao, tamin'igny zegny za fa commence narakaraka bezindreo. Tamin'igny za fa commence narakaraka bezindreo. De nisy fotoagna koa manahira tsy tadidiko e. Tsy tadidiko fa nisy fotoagna koa manahira ndraiky madaminazy vo tselatsela niela. Niady koa ireo, niady de manahira avy teo nifogno. Nifogno 10 zavady tsy haiko magnino de ireo mody miady nefa reo nde tsy haiko nde vidy moto tsy haiko zegny izy zany tsy diso za. De niteny amizay madaminazy taty afara ok resiko fiforonanao fa cadeau-nao nifogno misy raha karakaraha zegny zay anao miakara Antananarivo zao ty mividy moto zao. Tanao bezindreo zegny efa araka karaha za malao maharaka rehetra vao voalohany. Reo zegny chaque fois misy raha misy projet ndraha ande ataondreo mody magnano bezo magnano miady reo nefa reo andeha hagnano raha hafahafa. Fahitaviko bezonazy araiky ty ndraiky fahitaviko bezonazy araiky ty hoe ndaotsika mody miady comme ça anao aveo amizay mody mifogno aminao après amizay cadeau mieko anao mandeha andafy ohatra. Azonao hoe après amizay manahira mipiblie sary ohatra hoe andafy tsy haiko fa fieritreretako izy karaha maro raha volaniko zay fa tsy haiko hoe bon zay me ino ty anareo midy après amizay boko reo magnano en direct amizay magnano vidéo amizay anareo midimidika fiainagnane zao cadeau nameno vadiko za nifogno za nandeha andafy tsy haiko en France tsy haiko aiza tsy haiko Dubai tsy haiko aiza. Azonao ireo zao zegny agny le bindreo mizava raha eto atsika mizava raha fa marigny raha volaniko zegny mizava fo anareo fa raha volaniko zegny marigny hoe ireo niady anareo midimidika ny fiainagnane nefa ty madaminazy amizay après hoe mody mandray le fifognanazy de cadeau-nazy nifogno amizay alefa andafy. Reo le alefa andafy de le izy fandehanana andafy tsy hoe raha problème fa tsy azoko hoe problème tsara zegny le tsara fa le raha tiako volagnina eto zegny hoe le bezindreo zegny hita be hoe misy raha ambady vendrina be le beze vendrina be tsy karaha fagnanaovana izy vendrina be le beze de vao nahita vidéo za fa hitako hoe raha ty tsy marina hidrika amin'inga raiky le nagnano hoe manahira ino ty manahira mandeha magnaody marovoay tsy haiko magnino vidéo mbako tsy zako tafarany fa tapatapany fa hitanao zegny le mavendrina le izy koa zao koa le mavendrina le vidéo ninga raiky volagna hoe manahira magnaody viavy non tonga de hoe non le manao izy zegny pourquoi ma zegny ninga igny andeha agnaratsy manahira zato isan-jato hoe magnaody viavy mandeha moasy tsy haiko magnino tandroka omby tsy haiko magnino ngia igny zao andeha agnaratsy manahira ke atao public efa tsy logique edy zegny edy ngia mety midriky MP agny izy mandeha agnaratsy manahira fa tsy atao public. Azonao enareo amizay ino voka-dratin'le raha ohatra hoe tegna hoe marigny zegny le raha nivolagny ngia igny hoe tegna hoe nankaratsy manahira marigny izy nataony public voka-dratiny zegny mety possible misy vagence igny règlement de compte agny amy sisisisiny agny tsy haintsika. Azonao na za fo zao alan'olo barakaraha igny rô za tsy maintsy tsavoniky anareo fa réglé compte na azambadimbadika igny atao public nga tsy afaka atao MP
ngatsy afaka atao message agny amin'ny message ao mikoragna hoe hay magnino ma anao ne efa volaniko tinahy efa volaniko rehetra avy tamin'ny voalohany fa manahira izy magnahody viavy zao sy zao sy zao tsy afaka atao MP fa tsy maintsy publiena hitanao jiaby igny zegny le mavendy agna bezindreo tonga de hita hoe raha namboary be zegny le raha bezindreo zegny izy igny zegny raha namboary hoe niomandreo satria misy raha mety andeha ataondreo matonga za magnano vidéo eto maro be olo mandeha message aminah hoe ino zegny le mba ino zegny fomba fieritreretanao le mikasiky le raha misy de za namoaka hevitrinao fa tsy marigny zegny za tsy sira hoe marigny azonao ino ma manahira zao ndeha naody viavy tsy marigny ndraiky zegny edy tsy haiko fa raha ohatra izy ka natao marigny izy ko nataonao marigny mon frère magnahody viavy zegny ialaza la bro fa tsy tsara e anao mba misy anabavy nateraka viavy mbala manambady viavy koa possible koa anao andro hafa igny hiteraka viavy izy koa andeha naody viavy zegny edy tsy haiko andeha marovoe zegny zegny koa raha malaza marovoe ialaza la bro fa tsy mety e izy koa tegna marigny zegny ampiasa bogosité azonao ampiasa bogosité ampiasa lela mamy ampiasa tagnitagny ranoranomasy jiaby azonao mbala isindra fa mety edy ataonao jeu io azonao mitomitomoagny azonao ampiasa ranoranomasy jiaby azonao fa azo magnahody viavy fa tsy mety problème magnahody viavy izy misy farany azonao izy misy farany zo mety karaha olo misoma capsule misoma canette mety bene mety misoma anao de bene fa anao ve lita après azonao fa izy koa nataonao mary le magnahody viavy araka fivolagnany ngiahy igny izy igny ndraiky izy koa tegna mandiniky raha volagnany ngiahy igny karaha raha marigny fa le agnanaovako izy beza amizay zegny magnino ma izy natao public fa tsy natao MP tamy madame manahira tany fa izy igny ndraiky beza raha beza beza misy raha tianjare atao ambadiky eniky re beza comme ça zegny mipôfaka zegny le raha tianjare atao après fa karaha marigny ndraiky raha volagniny ngiahy satria ngiahy nivolagna i moasy zegny nivolagna i tsy haiko dadarabe zegny nivolagna hoe le anao mitomitomoagny mihitsy iny zegny système zare système iny zegny karazana hoe système araiky nameny moasy nameny nameny moasy ty ngiahy hoe aleo anao mitomitomoagny igny zegny karakory ma fomba fivolaniko zegny toko volagna zegny tsy haiko karakory ma fomba fivolaniko zegny hoe le izy mitomitomoagny igny zegny vomaika me makamasina odinazy zegny fazoko le fivolagnany ngiahy igny zegny za tsy mamorogno eto e fa vidéo hitako le ngiahy mitomitomoagny zegny vomaika matonga makamasina odinazy zegny le volagnany moasy or fomba fikorognany ngiahy izy ko karaha logique be ndraiky azonao izy koa eritreretinareo mary vidéo fa tegna le hoe karaha mary raha volagnany ngiahy igny le raha volagnany ngiahy karaha hoe tegna marigny fa saingy izy beza fa mety possible e frère manahira e kanto tsy maintsy mandresy e zay meloko rô voany bezinareo tratra hely mon frère e tratra hely bezinareo igny fa za ndraiky tonga de mahay za hoe fa soit ngiahy ty volaniko andeha en France soit ngiahy ty andeha andafy tsy haiko andafy aiza fa de mody miady ngiahy ty ndraiky madamonazy volaniko comme ça madamonazy après magneky le fifognana anazy bon iresaky fifognanao vadiko e aleo anao mpagnaovako vacance ohatra amy tany karaha zegny amin'igny zegny mipôfaka tsara le beze tianjare atao tonga de agny agnatin'ny menamy zava raha nareo fa raha volaniko zegny marigny za ndraiky tsy mpaminagny fa raha volaniko zegny rô tsy hafana e karakaraha zegny vidéo andeha ataoko niany tsy lava loatra fa 30 tsy maintsy mandresy bikôp manahira fa zao farany tegna farany atsika agnatin'ny Facebook ato atsika le mpagnano Facebook zegny maeza magnavaka raha maeza magnavaka vary ndraiky tsy varivary bezy azo créena bezy fa misy bezy créenao izy tonga de
ohatran'ny hoe réel be le raha ohatran'ny hoe tegna nisy le raha fa misy base créena zany tratra be zay le vao mianga le film fa tonga de fa tratra be zay satria mitovitovy zany fô be mitovitovy tsisy valaka amin'ny tamin'ny voalohany reo alevanandreo ony fa tsary tsy magnano miady zare tsary tsy magnano misaraka zare izy ka misy raha andeha ataonjare tamin'ny voalohany nagnano nisaraka hoe nisaraka ny elan'ity na manahira fa tsy na de après manahira nitomoagny tsy navefa chambre nefa quelques jours après n'igny tonga madaminazy fagnaraka ndraiky rô hoenina edy le olo nidriky hoe nagnantegna hoe tonga de maro be olo hoenina kaiky izy igny beza kaiky izy igny tsy mariny fa madaminazy ho tonga tselatselany ela ka isy vidéo zay koa tsy tadidiko izy igny tsy tadidiko boka za tsy de mahita loatra fa olo mandevandefa izy aminahy ty ndraikindraiky misy fotoagna za tsy natao mizaza vidéo alefan'olo lia aminahy ty ary izy koa fa vidéo mikasiky manahira tian'olo alefa aminahy asa ino anto masaky mandany lega olo sasany mandefa raha aminahy za amizay koa tafa za misy vidéo natao zay tselatselany ela magnasary miady koa izy ndraiky madaminazy e après ngia nifogno e kadon'izy nifogno niakaratany tsy aka nevanga moto azondreo ologno zegny karaha igny ka bezindreo raiky ty eo efa karaha za zany za fa tsy de tetry loatra satria tonga de hita le raha hoe raha amboarigny reo zao magnasary miady koa reo zao magnasary miady nefa zavanareo amare afaka amaregny mety misy raha apofakandreo raha tonga de fa hita be baribary en plus téléphone fagnanaovana manahira en direct izy nagnanaovany ngia raiky nagnaratsy izy tamy madaminazy igny en direct téléphone roa téléphone araiky fa téléphone manahira fa ngamba zy raha tsy diso za tsy haiko naneny ngia nany manahira fa téléphone olo araiky fa izy nao ary zare roa olo mpinamagna tsy alenareo ony fa matetiky manahira ndraiky ngia agny die raiky fa reo mpinamagna reo fa igny siste ary madame manahira igny même jeu film izy raha mitokitokiky mariny filana mariny bon ewa tegna merci nao fa tegna za nefa mahay volagny madame fa magnaody za lehilahy ty ary mama izy tsy raha mitokitokiky izy tsy mitokitokiky mahay mijeue film mama igny izy tsy raha moemoe izy tsy mitokitokiky tegna mendriky izy mihitsy le acteur vangony manahira vato ndraiky tagnitaninazy ndraiky ranomasinazy jiaby même mijeue film volavolongiady hitinandre tegna magneva manahira magnano casting na film le mitomoagny igny fo azandreo le mitomoagny le izy koa fa misy casting le mitomoagny izy antsovina amin'igny le mitomoagny igny zay la vitany manafa za raha miafitra ke azo magnahody viavy zala mon frère azo magnahody viavy izy koa nataonao dia ody zegny iala fa mbola tsy tara ary raha jiaby aminao izy koa nataonao raha zegny fa za ndraiky sira vidéo nataony ngiagny vandy fa raha volagny ndraiky karaha mary viavy tsy mila atao ody zegny bro sommet doigt fô izy azonao sommet doigt izy azonao zegny azonao ameza raha tadiaviny azonao zegny tambitambeza izy ataova lela mamy ampiranao ranoranomaso ela azonao igny grave igny karaha fataonao fa mety le peripirany ranoranomaso mety igny le tagnitaninazy jiaby karakaraha igny mety fa azo magnahody viavy araha toketo dianigny anareo mbola maromaro zao misy hira abokako tiktok titranazy aza mampijaly viavy zegny titranazy titran'hira io iboaka tsoela aza mampijaly viavy zegny titranazy fa alefako tiktok malôha izy de mandeha anjara zay andeha anjara vangondrika challenge koa zaho tiako nagnano challenge hoe hiranaka raiky vao saropiaro igny saropiaro titranazy amin'ny youtube agny hirana bokako farany igny nagnano challenge za zay maro vue maro 5 millions de azony viavy avy eto Antananarivo zay izy adinako agnarany igny fa efa publieko Facebook agny nalefako aminazy le 5 millions FMG tsisy raha vandy eto kofa za mivolagna
atsika challenge mahazo vola karaha zao zay maro vy indrindra tsy maintsy amiako za tsy mavandy fa tsy maintsy amiako fa marobe olona nivolagna taminazy koa magnano challenge anao andro hafa ataova misy mahazo premier deuxième troisième ok noho ny fangatana be sy ny maro zegny tsy ataontsika to direct olona raiky fa zegny mahazo le 5 millions fa zazarentsika izy misy mahazo vola le maro tegna maro vy le faharoa magnarakaraka le fahatelo magnarakaraka ataontsika mahazo vola alatsako tiktok zegny aveo alefako eo lien anareo midika amy lien aza mampijaly viavy titre hira zegny aza mampijaly viavy zay la mon frère manahira 30 tsy maintsy mandresy za sira fa ipartagenao tiktok ataoko zegny satria anao tsy mampijaly viavy yamany big up anareo jiaby big up 30 tsy maintsy mandresy aza mampijaly viavy bro fa tambeza izy ampiaraha safosafo jiaby ameza izy raha tadiaviny na 3 fois par jour na 4 fois par jour vangofo bro io tsy problème anao mbola matanjaka vangofo avy ampiaraha ranomasina azy ely raha nefa ataonao efa mety fa aza mandeha maro voeky boss e aza mandeha maro voeky fa efa tsy mety sira